Oh hi. Bridín ríis. Seo cheiliú hags. Le codúlaat an méide smó a dhéanú do a thoras, seo chuig thag taisteala le smuitiúir is túr hiúil. Yoga cóistre. Is deis mai é an taistil le scileanna na úra a ólam. Bín ranganí difriúile ar siúl go minic. Agus dá ghra bín an chrosta síseal. Cén foiil na muinneann tú tríalas? Boxal le muir na héite. No béle blasta da chuasaín na tíre a chocarart is tú haar lear. In námanna bín jacarartí a bunt le de chuird a bank éireanna a úsáid haar lear. A le chuirde ar nós revolút tá se bhhaid níos fosa. Aine ré ar fud an dón agus iad tú na rétaí málairte is fér ar a bunte. Gomininic bín costas mór a gceist le turas a dhéanú is tú ag taistil, a náidjin charmid go dtí leat eileart na héite a eiceil siad an asce. Jin cinse imart leat is le stú am héin agus cuairte thuirtear éitethe difriúile, agus ní bhesagad go dé a bheice. Níl a dhéanníos measanna do fónpácha airgid nó pás a chailiú is tú a bhád a géin. Jin cinse padlog agus taiscedanna úsáid a gcónaí imrú. No ní bhesagad céit na cháú in acalaat. Dói eile le coppla píne heil nó bus nó tréin ihe a eil. Bín siad bre comporta agus na híhing an rudé musculúir máidjin agus tú an éit éagsúil eile. Gomininic bín cheangal USB, blancadí agus isce ar foiil. Níl wit a face mask agus bé tú ar de heáin só. Bloc voyage! Damn!